Kei te whai ngā uri o Te Aupōuri i ngā tikanga whakarerenga iho a ō rātou tūpuna hei manaaki mā rātou i te tūpāpaku o tētahi tohorā i pae ki uta i tō rātou takiwā arā i te one tātahi e kīia nei e rātou ko Tokerau. Ehara tēnei i te Tokerau i Whatuwhiwhi, engari ko te Tokerau tēnei e kīia nei e te Pākehā ko Great Exhibition Bay. Ā, e rua anake ngā ara e tae atu ai ki reira, arā, mā te moana, mā tētahi ara tūmataiti rānei i te kao. I haere a Hārata Brown ki tērā tātahi kōkēi ki te mātakitaki i tōna iwi e whakatinana ana i te kaitiakitanga. He hautoru tēnei o te rahi o te tohoraha e toe mai ana. Kua mānu tēnei tohoraha ki uta, kia whiwhi ai te iti me te rahi. Ko te rahi o te tohoraha kua toe atu ki tōna rua hakautu, ki kō tata nei nā. Ko te mahi tēnei a ngā mātua tupuna, he pupuri i te whenua, he pupuri i te moana, he pupuri hoki i tēnei taonga kua ū mai ki runga ki te one, koia tēnei, te one o Tokerau. He tikanga tuku iho ki tēnei mokopuna o Te Aupōuri. Nō reira, Kaimanu, he aha tērā? Tōra. Kua karakia tātou ki te taha o te tātou taonga, ā, ana, kua whakahoki tātou i te karu o te taonga ki a Tangaroa, nā, ko tērā tētahi tikanga. Ko te awa pātata ki te ūnga mai o te tohoraha hei ingoa mā te uri o Tangaroa. Ka tīmata ki te karakia, nā, ka, ka hau atu ki ngā mahi hauhake, ngā mahi poroporo, ngā mahi tanu. Ā, i roto hoki i tērā, i ērā mahi karakia, ā, ka huaina te ingoa ko Ōrongorae, ā, ki runga ki tēnei tohoraha, ā, he hakamaharatanga ki te wāhi i ū mai ai, koia tena. Well, we're practicing our kaitiaki rights, eh? You know, this is what we do, this is what our tupuna did back in the day. Um, little bit different these days, but hey, we're here. Ā, koinei ngā uri e whakatinana ana i te mana i te whenua, i te moana. Ko tōku mahi te haere ki te taonga ki te tuki i ētahi naihi mō ngā tangata e poro ana i te taonga. I runga anō i te mōhio i mahi ō tātou tūpuna i ēnei mahi i te wā i a rātou, nō reira, kei konei mātou e whakahaere tonu ana i ērā tikanga kia kore ai e ngaro. Ai marika ko te iwi waenganui moana tēnei e kawe tonu nei ngā tikanga o tuawhakarere. Harata Brown, Te Karere.